Helo, TeigrHapus8 yma eto. Dwi wedi plannu hyn i gyd. Dwi'n meddwl bod yn syniad reit dda i wneud yn y nos. Ond, dwi'n rhaid i gyd drwy'r byd i gyd. Gobeithio wneith o'n cymryd hir. So, Ys gwneud. Dwi yn teimlo'n sal. Mae'n rhaid i fi ddweud. Wedyn, dwi hyd yn oed wedi dod y pwmpas yma. Wedyn, obsidian. Never heard of it. Bedrock, this cannot be broken. Wel, gobeithio... Dwi'n syniad. Wow. Dwi'n mynd i fod am hir yn creu hyn de. Dwi rili ddim yn gwybod beth i ddeud. Swim up. Dwi'n yn gwybod beth dwi'n gwneud o'n. Iawn. O blaen nes I ddefnyddio yr reil o'n i'n meddwl na ystol o, a wedyn o'n i'n meddwl pam dim yn gweithio. Iawn, dwi'n cael lava, sy'n beth gret. Ond o leia bod fi'n gallu gweld wan. Oops. Ond dwi... Dwi'n rili distaw fan. Dwi'n trio gwneud... Iawn. Dweud y gwir, dyna ddim yn syniad da. Lle dwi... dwi'n fflio ynddo. Gobeithio bod fi'n iawn. Whew.
previous... oh. O, beth yw hwnna? O. O. Oce, dwi'm yn gwybod be dwi'n neud an. A dwi'm yn gwybod lle dwi. Hyn ydi hyn lle. O, na. Oce, well i jyst dal i digio lawr. Be sy'n bod? Ah. O. A, dwi'n dall lle dwi an. Wel. Oce. Ystol... O, na. O, na. Be sy'n bod? A ffyw. Mae'n siŵr o'n i wedi agos. Barod a go. O! Pa bod yn ystol fanna? Oce, lle dwi an?
So, enjoy the ride. Oh. Okay, dwi jyst yn hollol sownd dan. Ella, gobeithio bod yna rhywun yn gwybod os na... Iawn, lle mae yna lava? O! Be di hwnna? Lava bucket! O! Gobeithio bod yna'n weithio. O! Skeleton. Well i fi. So mae'n reit fan'na. O. Iawn. O ie, dwi'n fflio'n do. Sy'n betha. Dwi'n meddwl dylse fi ddeletio'r byd yma. O'r holl waith i'n wneud. O ie. O, help! Oce, dwi am deletio'r byd yma. Dwi'n isio deletio'r byd. O! A I newydd fod yma dwi. O. Dwi'n mwyn gwybod lle dwi. O. Oce. Please. Please. Ach. Oh, na. Empty. Oh, na, dim hwnna dwi isio. Be dwi wedi wneud?
O ie. O. Dwi ddim yn dall sut mae'n wedi digwydd. Ond... O, na. Bow, bow, bow. Ba, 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 bow. Ba, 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 bow. O. Dydy gwir, iawn. O, na cyn, na cyn. O, pan bod ola fe man. O. O. A, ie. Ond, iawn. Dwi yn mynd i'r... O, dim hwnna dwi eisiau. Oce. Creative a lwcu. O, dim really lwcus. Fel, gobeithio fel da chi'n gwybod, dwi wedi colli, dim colli, dwi wedi anghofio lle mae tŷ nath Soged a fi wneud. Sy'n drist iawn. Na, serious. Mae yn drist. Yn enwedig, dwi wedi bod yn rili hir yn trio. Wel, da ni wedi bod yn rili hir yn trio ffeindio fo. Wel na, dim ffeindio fo. Fi sy'n trio ffeindio fo. O, da ni wedi bod yn rili hir yn trio bwyndio fo. A dyna beth di Minecraft. Wel, Minecraft. Ond... O, allan neith i'n helpu fi. O, allan ddim. Dwi am drio nofio i fanna. O, dwi angen bwyd. Dwi ddim yn gwybod be di hwnna. O. Lle dwi'n mynd? Lle dwi'n mynd?
Hwrê! O. O, beth... A, beth di hynna? Ooh! Can be crafted with a bowl to make stew. Neu weld, Oh. Ni'n neud trapdoor just rhag on. Ond... Iawn, di gilo. Mae rai... Dwi eisiau angen trapdoor fan'na de. Oh. Oh. Yn cymryd rili hir I dorri. Oce, dwi'n stopio hwnna. O, i'r gorau torri hwn. Ie, oce. O, i'r gorau gwneud holl ffordd. Oce, Dyd gwir, dwi'n meddwl bod fi'n cael pwmpas yma fan. Ni stopio hwnna. Oh. Whew. Iawn. Dyna ni, iawn. Dwi ddim yn wneud yn bell fan, dwi eisiau wneud y holl ffordd fyny fan. Dwi am sydd I gysgu fan de. A mae y nos. Gobeithio bod yna ddim creepers yn gallu dod I fyma. Neu fydd hynna yn andros o scary. O! Fy'n rhaid fi'n ei grisia.
o'n i'm yn gwybod hynna. O. Mae yna ddim yn olygfa da iawn. Neis iawn. Dwi'n yn gwybod. O, na. Na, dwi'n eisiau pumpkin. Na do. O. Ia. Na, dim ffwd. O. Lle mae e? O. Neu weld os oes rhywbeth dwi'n gallu gael? Na, dim byd. Beth ydy dwi'n yn dall? O. O. O, ffew. Na. Felly mae creepers yn gallu nofio. A dwi am guddio. A fel mae dwi'n cuddio. A dydi gwir. Mae'n dechrau dod y fore fan. O! Creepio dim ar yn y dôn yn fath. Lle mae speeder am fynd o'n ta? Lle ti am fynd, boi? O! A wedyn... O, helo! Enw fi di Ceiri a dwi efo selfies. Pan dwi'n newydd i Ceiri? Enw ffrind fi di Ceiri. Helo!
Enw fi ydy Steve. Rydw i'n gwir TeigrHapus8 a dwi'n licio troi rownd. A dwi fy hun yn licio troi rownd. A yr olygfa iawn. O, dwi yw syniad. O. Weithiau, dwi'n licio Minecraft. Wel, obviously, yn dod nes o'n i'n gwneud y fideos ma. Neu y fideo. Hwre, dwi'n 15, dwi'n gobeithio bod hyn o ddigon. Ac wrth trio gwneud grisia, dwi'n meinio heina, wedyn fydde efo mwy na 15. Genius. No, hwnna di entrance fi. A lle mae'r tŷ hyn? O. O fama. Anodd i weld. Anodd i weld. Oce. Ond mae fama well na lle o'n i tro dwytha. Oedd o'n le reit berig. Oedd o'n rili berig achos oedd yna cliff yna wedyn swn i nes i ddisgyn ffwr. Ac fe rai fi feini eto. 1, 2, 3, 4. A dyna ni. Rwy'n mynd i feino eto. Ha, hei. Fanna di lle meinio fi. O na, dwi wedi colli cael o na. O na, dwi wedi colli cael o na. Dwi'n mynd all beth dwi'n dweud o na. O na, beth dwi wedi gwneud o'n? O, dwi'n gwybod beth dwi wedi gwneud o'n. Na, dwi'n cael relaxio. Newydd ddod allan o goedan. Neu mushroom. Coedan. Dwi'n mynd i geirio'n iawn. Oce, o iawn. Dwi wedi ffindio ynys arall hefyd. A dim ynys mushroom. Madarchen. Madarch, pe bynnag.
Dwi ddim yn licio madarch. Ers o'n i fach. O. Fel ma dwi'n neud. Fel ydych chi'n gwybod. Na, dwi'n siŵr yna. Ac dyna ddiwedd y fideo. Ta-ta!